Pemirsa, sosok calon wakil wali kota Banjarmasin, Ustadz Mustafa Jakir, nang sederhana, ramah wan mempunyai pengetahuan agama menjadi daya tarik bagi warga di Kelurahan Pekapuran Raya, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Rabu 21 Oktober 2020. Terbukti warga sempat antusias dalam silaturahmi wan dialog bersama paslon nomor urut 4 dengan tagline Berbenah Bersama tersebut. Pemirsa, mari kita saksiakan habar nang lebih lengkapnya. Sosok calon wakil wali kota Banjarmasin, Ustadz Mustafa Zakir, nang sederhana, ramah wan mempunyai pengetahuan agama menjadi daya tarik bagi warga di Kelurahan Pekapuran Raya, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Rabu 21 Oktober 2020. Terbukti warga sangat antusias dalam silaturahmi wan dialog bersama paslon nomor urut 4 dengan tagline Berbenah Bersama tersebut. Keluhan yang disampaikan mulai dari bantuan sosial hingga masalah infrastruktur. Pian menang, ulun minta bikiakan jalan di muka Gang Bambu tuh hancur terus. Setiap kali badan permintaan hancur. Yang kedua tempat sampah kadada di Gang Bambu tuh. Nang ketiga, ulun minta misalnya pian tulah jadi di masalah RT. Sebab pada kami tuh aktivis sentimen. Sentimen tuh kan mana suka jadi pilihnya, disukakannya, didaftarakannya, mana suka dibuangnya, tinggalkannya. Lawan bilanya ulun, bilanya masyarakat ini mengadu ke RT, kada tahu. Kada tahu urusannya, maulah itu RT. Nah, nang bagusnya tuh, makanya mayoritas masyarakat. Masa keluarganya aja yang dapat semuanya di dinas, masyarakat tidak dapat. Jadi mun kawa tuh pemilihan RT, yang kaya pemilihan DPR jua, masyarakat memilih. Ini kada jadi RT, udah jadi RT. Mau kayak itu. Pada kami PRT kami bujur sentimen. Ya. Aja sampai ini kada dapat apa-apa. Laki buruh. Jujur kada dapat apa. Ulun mengadu ke RT. Kada tahu, sultan kada tahu, kada tahu urusannya. Nah, jadi mun pian menang, ulun minta kayak itu jas. Itu RT-nya ganti, Bu. RT di sini nih, Pak ai, di gang sini kada pernah, Pak ai, yang namanya dapat bantuan-bantuan itu nah. Pak ai, ulun melihat di luar tuh orang banyak bantri di bank, Pak ai. Dapat 600 ribu jar sebulan. Di sini kadada mulai dulu, Pak ai, di sini. Biar beganti RT berapa kali kada pernah dapat. Apa kayak itu, Pak ai? Maras lagi di sini nih. Mudahan, Pak ai, punya pian menang, kawa mengatasi kayak itu nah di sini. Di sini sakit banar, Pak ai, barangnya. Kesakitan berarti. Sakit banar ya barangnya. Mun kita bausul ke situ, Pak ai, disuruh mengurus orang kayak apa? Sakit barangnya kah? Apa digawi RT-nya? Tapi sakit-sakit terpilih aja. Iya, Pak ai, kita di gang RT itu. Sakit barangnya juga. Calon Wakil Wali Kota Banjarmasin Mustafa Zakir wayah takoni Prima TV mengaku mengerti wan memahami banyaknya persoalan nang wayahini dihadapi warga Banjarmasin. Ke depan, jika dipercaya memimpin Banjarmasin bersama Haja Ananda, maka permasalahan sosial hingga infrastruktur tersebut, ujar Mustafa Zakir, akan dibenahi. Salah satunya adalah melalui empat program Anandamu untuk menuju Banjarmasin bauntung batuah. Tadi sudah dijelaskan, bukan wewenang kita di pemerintah daerah, tetapi kalau ledeng, insya Allah kaina kita carikan formulasi yang tepat lah, kayak apa supaya subsidi itu tetap ada bagi masyarakat berpenghasilan rendah. Kemudian aspirasi yang lain terkait dengan infras. Nah, ada di muka-muka gang itu jar buhannya calap amun hujan, kada mengalir banyu. Oh, nah, habis itu terkait dengan bantuan pemerintah, baik itu yang dari pemerintah pusat ataupun dari pemerintah daerah, kayapa pembagiannya tuh proporsional. Jangan jar buhannya nih nang saumpama pina baik aja ekonominya dapat, tapi nang takurang kada dapat. Insya Allah kena kita maksimalkan lah ya, apa ngarannya, verifikasinya kah jar orang tuh melalui musyawarah kelurahan, di mana di situ seluruh unsur RT ada, unsur kelurahan ada, ditimbang-timbang bujur lah hal-hal seperti itu. Ya mudah-mudahan jua lah kita nih kawa berelaan tuh nah. Nang melihat urang dapat, sorang kada bahiri, itu jua penting. Ya kalo, karena kada tahu pang kita siapa nang paling perlu, siapa nang paling butuh lah. Insya Allah kayak itu. Samsul Arifin, salah seorang warga, mengaku senang bila mendapatkan kunjungan dari calon wakil wali kota Banjarmasin, Mustafa Zakir, sehingga bisa mendengarkan langsung keluhan warga. Kedatangan Ustadz Mustafa Zakir, kami masyarakat Gang Melati 3, terutama RT 20, sangat, sangat senang sekali kita dikunjungi oleh beliau. Nah, dengan adanya begitu kami semangat untuk mendukung beliau karena adanya kunjungan gitu nah kan, berarti kami diperhatikan secara untuk saat ini kan, selanjutnya mudah-mudahan tetap diperhatikan beliau. Itu saja yang kami harapkan. Ini calon pertama kah, Pak, yang masuk ke wilayah sini, Pak? Calon pertama, Bu, yang anu, Bu, yang masuk pada kami, Bu. Makanya kami kan siap untuk mendukung beliau.